Mama dore, ere kere jefre, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, pakatike wayo, e wayo, kiskadese, daskadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi, neigi yali kaba yeepi yu nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi yu tu. Enke umapikin, tan bun fu i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Wi e bali ala lukuman, alikiman fu Associé TV wan switi odi. Tide wi doo baka a ini osu kamba anga a nyunsu fu Associé TV. Tide na 19 april 2022. Den nyunsu di wi e tyari kon gi yu tide, dan u kisi fu yee taki dan na a se fu Brokopondo dan wateroverlast de, bika den klep fu a dam, a stuwdam, dan den opo. Ook tu u yee taki dan minister Walden fu Economische Zaken, dan a taki gaantani, a saka wooko. Ook tu u kisi fu yee taki dan wan peuter, dan so a mama fi en e taki, dan a denki taki den meke misbruik fu a dochter fi en. A fosi nyunsu di wi e tyari kon gi yu, dan nyunsuman e piki wi taki dan skowtu de bezig anga wan onderzoek fu wan peuter pe den vermoedelijk taki den meke gebruik, seksueel misbruik fu a pikin meisje ya. A mama du aangifte baka di a meisje kon taigi en taki: mama, mi umanpeesi e hati mi. Ne a mama tyai en go a data, ne di den tyai en go a data, ne a data du wan onderzoek. So a toli ya de a ini skowtu ana. Te a pikin meisje ya komopo a oppas, dan a de moo fuu na en oma pe tu omu anga wan neef fi en e tan. So a toli ya de a ini onderzoek fu skowtu, a ini skowtu ana, fu luku san pasa èn fu saide meke a meisje ya ben e klage fu sowan pijn. A taa nyunsu di wi e tyari kon gi yu, dan nyunsuman e piki wi taki a minister fu Economische Zaken, minister Saskia Walden, dan a so a dien ontslag in. We di a dien ontslag in, dan president Chandrikapersad Santokhi, dan a ontvang a ontslag fu a uman ya. We soseefi a peesi pe a be e sidon, a ministerie di a be e daai, dan en collega minister fu Arbeid, Werkgelegenheid anga Jeugdzaken, dan na en di be e neem waar, a be de holi peesi minister fu wan pisiten, dan ne en teki a baa fu a ministerie ya. U kisi fu yee taki wan nyun minister o teki a post, a positie fu a minister fu Arbeid, Werkgelegenheid anga Jeugdzaken. Moo faawe dan nyunsuman e piki wi taki dan na a se fu a district Brokopondo, dan den sama abi wateroverlast anda. Bika fu saide, dan den klep fu a stuwdam fu wi di wi sabi, a stuwmeer, dan den opo den. Ala den feifi klep. Èn sensi ten di den klep ya opo, dan a watra dan a e furu a ini a liba. Dan na a se fu Brokopondo dan den sama abi wateroverlast. Bika den á sabi san den mus du. We den e akisi gaanlanti fu den suku fa den sa tyai wan oplossing kon a ini a pisi toli ya so gi den. Bika u kisi fu yee owktu taki te anga augustus den de van plan taki den klep ya o opo. So den aksi gaanlanti anga ala lesipeki taki fu den tyai wan oplossing kon na a pisi toli ya gi den. Mensen, un kon e si taki wan oso fu wan frow. Net a frow meki a oso, a no doro niet eens wan yari na oso. Kupa ben tan dya fosi, a froisi go a disi. Èn na soso verlies, hè. Ma ya, oké, yu no man taki furu, ma disi na a natuur. Ma wel san lanti kan ondersteunen, wel. Wi e begi lanti san kan gi a ondersteuning. Want den sani dya fu bai nownow, den materiaal, vooral den doro, echt den diri. Dus aksi lanti san den kan ondersteunen. Ai, leti a centrum, luku a Brokopondo ya, luku a pasi ya. Yu no e waka fara srefi, luku a pasi ya fu go miti Hoofdweg. Ya. Ai, dus efu a watra kon moro, dan un no sabi san o psa. Ma disi wi e aksi ondersteuning, a abi froisi, ala sani, omen sani a lasi, nati ini a oso. Ma natuurlijk a no feni ala sani, ma pe lanti kan ondersteun, dan wi e begi. A so u ben kisi wan beeld fu den sama fu Brokopondo fu ben luku fa a situatie tan na a se pisi watra anda. A so u ben kisi den ini se kondee nyunsu. Wi o teke wan break, dan wi o doo baka a nyunsu kaba anga den doose kondee nyunsu. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na a sopu fu den. Bakadati, dan den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na kokonoto. Dan den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati, dan den e poti en na wataa te a siibi te, dan den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, dan a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten, dan den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto. Èn fu na oli, dan den e meke kwasibita sopu, ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu siki. Soseefi wataa sopu wi e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Owktu yu kan kon begi patu a den sama fu Namibita. Èn yu kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Dan na a se fu doose kondee nyunsu, dan a nyunsu tyai wi kon toon na a se fu Zuid-Afrika. Pe nyunsuman e piki wi taki te anga fondoo 43 sama san dede te anga now, san den fende taki den dede. Ne omen sama de ete san e vermis, san den e meke moiti taki den kan fende den sama ya. Bika gaan wataa go sungu den na a sani ya. Wan overstroming enke wan overstroming tyai buuya kon na a se fu Zuid-Afrika. Nyunsuman e piki wi moo faawe taki sikoo anga dataa osu, dan efu den teli luku, dan bijna 500 sikoo anga dataa osu teli kon na a wan san kisi verwoesting, san a gaan seke wataa ya tyai buuya kon a den. So den suku yeepi na ala se, bika a sani ya dan a seke den na a se fu Zuid-Afrika. Lobi alikiman anga lukuman fu Associé TV. A so u ben kisi a nyunsu komopo vanuit a studio fu Associé TV. Wi e taki gaantangi fu di yu ben wani meke bangi anga wi. Te wan taa leisi baka anga moo nyunsu komopo vanuit a studio fu Associé. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke. Kutu kutu dyandya, bakatike wayo, e wayo. Kisi kadesi, dasi kadesi, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi, neigi yali kaba yeepi yu nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di abi a yede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii, a kaapa fatu, fu lobi a i sikin, podosii nanga komusopu, fu wasi i sikin. Eyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili, fu puili i sikin. A kwasibita salf, den abi en gi yu tu. Enke umanpikin, tan bun fu i sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail na misuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728285, èn app go na a nombu 8751968. Namibita.